Pasalte in ah zong na nu na pate uh, na sanggamte uh zong pia zo ngap lo, pia nuam ngap lo pi a, numei tung khawng zong cin pawngpawng lo lel ding e. Inah i pawlpi tun kong gen sawm hang bel zi nei tai teng gen kei ning inah. I pawlpi mite khat nidang a hong dong ngei ve. Siamah, i ka lawm ngaih nu ci Kawlgamah hong lak tantan inah. Phone sum hong thun pakin ci ve aw, nong thun kei leh kikhen ding hong ngai taktak lo i te ci hi ci. Tua le nang nidang thun zel maw ka ci, thun bel thun kai ve ci. A kisapna tuamtuam zong na piakpiak tua kai ve. Tua ciang ken a min bang lo khe kha dektak zezen ning ei. I mawng gen ning ei. Tua bel ken kong gen ding ka tavuan, nang na zuih nop le nang thu. Numei hong it hong ngai taktak ten maw na neihsa duh masa lo ding hi. Maw, hong it hong ngai taktak ten hong ne tum masa nuam lo ding a. Nang i kicin lohnate tha hong pia ding a, na kisap le bang hong etpih nuam zawsop ding hi. Numei gina taktak ten tua hong ngenngen ten nang kiang nget mah bangin ah pasal dangte kiang zong na ngenngen ding cih thei inla, pilvangin ahi zong nang thu hi ci kai ve. Khak hiam khak lo hiam bel thei keng. In ka theihtheih ciang bel kiteng het lo ei ve, dang khat tawh kiteng ai ve maw. A khak teitei le bel a sumte pam maih ngel dei ve. In ka gen nopna ute naute, numei khawng na hong ngenngen a, hong ne tum nuam cihte khawng na ngaih mahmah hang maw, tua tawh kiteng le teh na mailam kalsuan nading innkuan nuam lam tuan lo ding hi ci. Nang tawh lungkim zo lo ding. Na lawmin na neihsa sum le pai na zon zawh lohteh hong nusia lel ding ai ve. Tua ahih manin ah pasalte zong pilvang mahmah ni ci-in ah kigen nuam hang.